Авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫулӗ кӑна мар, аслӑ хоккей лигин первенствин черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланать. Шупашкар ушкӑнӗ пӑр ҫине тухма ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чӑваш пӑхаттирӗсем Раҫҫее ӑсталӑх туптама килнӗ Китай ушкӑнӗпе юлташла вӑй ирттерчӗҫ. Иртнӗ тапхӑрта Шупашкар ушкӑн аслӑ хоккей лигин первенствинче кӗмӗл медале тивӗҫнӗччӗ. Ҫӗнӗ сезон умӗн те спортсменсем хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ. Ҫӗнтерме лартнӑ тӗллев вӑйӑ пуҫламӑшӗнчех палӑрчӗ. Хирӗҫле вылякан ушкӑн Цэнг-Тоу ятлӑ. Вӑл Китайри ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ енчи Цзилинь провинцирен килнӗ. Ҫуллахи хатӗрленӗве ирттерме ушкӑн тӗп тренерӗ Андрей Кирдяшов Мари ҫӗрӗнче чарӑннӑ. Шупашкара та ҫитсе килме шутланӑ. Вӑйӑ шутне 13-мӗш минутра Шупашкарсем уҫрӗҫ. Павел Никулин унтан Дмитрий Сазонов пӗрремӗш периодра тӳрех икӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Питӗ савӑнатӑп, эпир ҫӗнтеретпӗр. Ҫӗнтерӳпе пуҫлатпӑр игровой сезона. Ӗҫ, ӗҫ позволять тунӑ чухне кашни играна ҫӳрет. Иккӗмӗш периодра хирӗҫле вылякансем ҫивӗчрех выляма пуҫларӗҫ. Шупашкарсен хапхи патӗнче ытларах вӑхӑта ирттерчӗҫ. Анчах та хапхана хӳтӗлекен Евгений Орлов, унтан Александр Мулин парӑнмарӗҫ. Вӑйӑ тӑршшӗпе вӗсем Китай ушкӑнне пӗр шайба та кӗртме ирӗк памарӗҫ. Виҫҫӗмӗш периодра ҫӗнтерӳ шайбине Сергей Иванов илсе килчӗ. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн хоккей юратнӑ вӑйӑ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Пӗрисем тус-юлташӗсемпе, теприсем ҫемйипех пухӑнса курма килеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ пирӗн Шупашкар команди. Ӗнер анчах Китайран канса килтӗм. Ҫавӑнпа уже паянах Китайпа Шупашкар вылянине курма килтӗмӗр. Кӗҫӗн мӑнукпа, Семенпа пурте тӗлӗнмелле лайӑх выляҫҫӗ. Вратарь питӗ килӗшрӗ. Ҫитес вӑйӑсем вара ҫурлан 23-мӗшӗпе 24-мӗшӗсенче иртӗҫ. Шупашкарпа выляма Курган тӑрӑхӗнчен «Юниор» ятлӑ ушкӑн ҫитет. Ҫурлан 27-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту пуҫланать. Тӑватӑ кун хоккей юратакансене Чӑваш Ен, Тутарстан, Мордва Республикинчен тата Саратов облаҫӗнчен килнӗ ушкӑнсем савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.